Kardom pini berta jekta pini berta thanbang nili jiten teron. Aprang se bertang ton pen cepajir midam de aprang bertang kongpi arjekta. Rongagora Gosner Evangelical Lutheran Church Amondolia Long Ningkan Kimi Karchopon. Lang tibuk along Longlia Klam Aputak Perangke Amay Kepa. Bertang kumpi arjuk det menepi pothot bertang ton pen cepajir midam senang. Lakhain ko resi Borjan MSC constituency angkang dilay lang tibuk Willingson Maragaro Arong Along Matijong Thongkebra isi ningkan suri inira inkoira isi anarlo por paisia por pen perangkia may kepa. Rong asar Simeon Marak pen kachipem pupon amaya long Benju Sangma Amelia Roy Gitalin Sangma Utamo Mit Wollaston Marak Lapen Kasinat Gaur Atum Chatongdun Perangkia maya long kaning Jepon ke kedam tang ningkan Crescer kebra trokebra po aningkan pen dilay lang tibuk along Willingson Marak Arong Chokim Dun si dot hak dun bomlo laso pen non ke lang tibuk lakha hini polling station lakha paroi sirapli kebra sia long road tame jogdon bomlo lasong bong pen Karbiang Long Autonomous Council Difu Revenue Circle along pata Chesalam Jiaphan apatai batai damlo sita patalong pon pe mati pipon pedet loputa chathan pon iye matum pen chechak sita lapuson si aporani padam bomlo non tower krongpi 4 lane kiwang jalam pen alang litum along le Parohini rasir kep achuri parlo pono laso pen mondola tumbang plia mithangamen Chesalam dedlo lapen non putat pinamore datum amen klang tulo puta chathan pon lasi labang so putak ahok akang sai nangji kali pulotang te arona tengpen Don paro ke thomra kretrok amolok chelang sikachi songa king kam deng ponang kokpo lapen anpar ta lam hoi ta pi ponang kokpo lapen Guwahati High Court along anta king kam chijornang kokpo puta ningje ponrenti News Desk Report News 24 Karbiang Long. Arkoy ni paisiar ni Rongagora GL Church Amondolia Long Ningkan Kimi Karchopon Bangso Karchopon Amaya Long Pastor Omorong Hang Alang Lipena Joksi May Chupahem Pupon Mai Kecheng Pon Alun How Gredo Art Palun Lun Ponsi Api Bible Kangcher Kaporhi Lapen Kardom Barim Pastor Lawrence Lekhe Penajok Isi Apitor Isi Krigetom Lang Ponsi Putot Ningkang Samadan Chirung Pon Bangso dan Kardom pona bang pi maluti ing tipi alang lipenajok arna me hirjume hangpon labang so pi youth Sunday school tumpen lang mesen lun kan paklang pon lapen putot arna malam kang wai pon tang aman kedo abang pi sang pi daising tipi penajok arna malam athepi isia pitor isi kriketom sai ki klem nang Japan nang litum chisik ding non po athepi en pon sia lang lipenajok jumisen arna malam than pajermi pon Bangso ma long ong dung ke theke ding alohi sarpo tum sita meche tong dun pen alira cham pidun kijut si pastor pen ajok kijut si arna meher chumi hang pon pen bangso ningkan kimikar chopona mai ingsam jin pen pachon pon Bokajan pen perta pangdakpon Lawrence Lekhe News 24 Karbiang Long Pinebelta lan sekang tonik long lang igbom tha News 24 Karbiang Long Kardom